biasa persatuan ureuëng nyang ka. Meunan cit tabligh-tabligh akbar lagée nyoe. Ribuan umat Islam nyang ayah ka luar biasa persatuan. Tanyoe di Aceh mantong kureueng that persatuan mak dan ayah. Maka mari uroe nyoe tajaga persatuan, apalagi mi dan ayah dalam menghadapi nyan 2019. Dalam menghadapi 2019, wajéb lé nyoe jaga persatuan. Wajéb lé nyoe sapeue kheun sapeue pakat. Wajéb lé nyoe mi dan ayah bri dukungan keu calon-calon atau keu anggota-anggota dewan nyang dipeuék oleh partai-partai nyang bela Islam. Bék sagai-sagai tapiléh lé nyoe DPR, apalagi DPR RI. Nyoe ingat, nyoe ka lheueh peugah politik baroe nyoe. Apalagi DPR RI. Sabab DPR RI tukang peugah undang-undang, tukang sahkan undang-undang. Meunyoe DPR RI tapiléh mi dan ayah dari partai-partai munafék, nyan preh Islam tinggai cerita di Indonesia. Islam tinggai cerita di Aceh. Islam mi ada, mi dayah hana lé. Meunyoe tapiléh partai-partai, neukalon nyang uroe nyoe nyang dukung Perpu baroesa. Ya, nyang dukung Perpu baroesa teuh partai. Nyang dukung Ahok baroesa teuh partai. Dikala umat Islam mak dan ayah geulawan Ahok, geutuntut agar Ahok dipenjara. Partai-partai munafék tukang dukung Ahok, walaupun jih peugah droe Islam, lambang Ka'bah, tapi awak lam nyan kon Ka'bah lé, kabu itu. Ya. Jadi, mi dan ayah ureuëng Islam mandum, partai-partai pendukung Ahok hareuem lé nyoe peuék dewan, apalagi keu DPR RI. Soe mantong ék DPR RI rab partai pendukung Ahok, bék tabi tamong gampông nyoe. Meunyoe dipék spanduk, spanduk tayue, yue puwoe dipék bak rumoh ma. Nah, deungoe. Oka, nah, deungoe. Bék nidroe na sai jok péng 50 ribée ka jeuet. Alah hai Teungku, nyang penting jok péng, adak partai Cina pih jeuet. Agama lah keu reuloh deh. Ha, bék neupeubloe agama, ho ka droe-droe mandum bék neupeubloe agama, ho ka pemuda-pemuda gampông nyoe bék peubloe agama. Meunyoe hana péng hantom neueu bak ma neukan, bék neupeubloe agama. Man Teungku ilôn hawa that péng, neujak drob bui lam uteuen neupeubloe bui mantong jeuet keu toke bui. Ilôn sering lôn peugah bak dakwah-dakwah, meunyoe hawa that péng, ideh bak lôn hai ureuëng syiek dua agam bandum, daerah dayah ulôn tuan, bui sit jai, sigoe Aceh aneuk siplôh boh. Ya, neujak aju keudeh bak lôn, gratis bui lôn peupré. Ya, drob aju bibit ék meu'en Medan. Ya, teumé bui 100 boh, jual 2 juta saboh, 200 juta, ék saboh moto. Ayo, paling-paling dia baju toke bui sagai. Daripada ada peubloe agama. Ada peurah bui, sigoe itu bui 12 aneuk. Peurah bui meunan. Ha, meu'en Medan. Daripada ada peubloe agama, reuloh deuh. Jadi bék lé nyoe, peue keuh peubloe agama. Jadi meunyoe umpamanya itamong partai-partai munafék keunoe, yue teubiet. Yue teubiet partai munafék, hana tamong keunoe. Gampông kamoe. Na spanduk, spanduk jok di lalu. Nyang partai munafék. Apalagi partai nini pelet. Partai nenek lampir ah. Na turi partai nenek lampir. Turi. Partai nenek lampir. Nyan hareuem. Nyan musoh ma teuh. Musoh indatu teuh. Nyan beutaingat. Karena tukang peubloe, tukang reuloh agama, tukang peuhanco agama, anti Islam. Luar biasa. Partai sarangnya PKI. Nyan bék bi tamong. Kemudian, mi dan ayah, meunan cit calon presiden nyang ipeuék oleh partai munafék hareuem piléh dan pakat cara-cara nyoe. Bék piléh partai nyang ipeuék lé calon presiden nyang ipeuék lé partai munafék. Piléh calon presiden nyang geudukung lé ulama istiqamah. Karena mi dan ayah, nyoe kon peugah politik, tapi meunyoe nyoe neupeuleueh, tapeuleueh bak jaroe ureuëng pro keupada kafé, ureuëng antek-antek kafé, ureuëng nyang bela kafé, ureuëng nyang anti Islam sigoe teuk Islam tamat cerita. Uroe nyoe neukalon, mak. Hebat nasib ureuëng Islam lagée lôn dua peugah meunoe. Ya. Dikala masjid di Papua Tolikara diteut oleh ureuëng Kristen, nyang teut masjid diundang ke istana diberi hadiah. Namun dikala ureuëng Islam deuet gereja disingkir, gereja pih kon gereja ilegal, kon gereja legal, gereja ilegal, bahkan golom troh tingkat gereja, baru udu-udu, ya istilah geutanyoe musala atau meunasah, kon gereja. Itu dibesarkan, ipeugah gereja, kemudian dituduh intoleran, nyang deuet di penjara. Nyang deuet di penjara. Nyang deuet meuseujid, ikira nyan hal biasa, ikira itu emosi. Nyang deuet gereja kon emosi, ikira nyan pelanggaran HAM, ikira intoleran. Kemudian mak dan ayah, dikala ureuëng Islam demo, ya umat Islam demo, aksi 411 dibubarkan dengan gas beracun, dibubarkan dengan peluru karet karena alasan kabeh watée. Giliran pendukung Ahok sampai poh 11 malam demo, hana masalah. Jadi umat Islam ditindas, digila-gila mi dan ayah. Nyoe keuh rezim uroe nyoe. Maka rezim uroe nyoe mi dan ayah wajib talawan dan wajib gagalkan. Bék sampai diteumé duek kali kedua rezim-rezim sesat, rezim-rezim yang membela kebatilan, rezim-rezim yang membela kekufuran, rezim-rezim yang anti Islam mi dan ayah. Mudah-mudahan bermanfaat daripada penyampaian ulôn tuan. Mudah-mudahan jeuet keu pelajaran keu geutanyoe bandum mi dan ayah dan keu ulôn tuan sendiri. Mudah-mudahan ulôn sampaikan nyoe beujeuet keu ubat, beujeuet keu pelajaran, beutimah seumangat nyoe untuk persatuan. Amin rabbal alamin. Kemudian mari mi dan ayah tabeuet jaroe dan meudoa bak Allah Subhanahu wa Taala.